Imincili namaxhala kube mbeli ngokuhlwanje njengokuba kulindwe ngabomvu umdlalo wefinal yendebe yombhoxo kwihlabathi phakathi kwamabhokobhoko neNew Zealand. Isengxakini imibutho yomasingcwabane etyale imali eposini ePolokwane njengokuba ingakwazi ukuyifumana imali yayo, iposi ikhala ngongabi namali. Molweni emakhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nankuvimba wangokuhlwanje. Usodolophu wesixekwana saseDormont Cebukuhle Paris eFrance uthi idolophu yakhe ixeleshe ukuphephezelisa iflag yoMzantsi Afrika ukuba ayikhusele ngempumelelo intshinga yawo amabhokobhoko. Kunjalo abalandeli bamabhokobhoko kwizitalato zaseParis bathi abanadyudyu ngeqela labo phambi kwefinal yendebe yehlabathi kumbhoxo. Phambi kwefinal amabhokobhoko bezilolonga eDormont ke azipha ixesha ityelela isikolo sendawo. Yathandwa ke lonto ngabantwana besisikolo. Usodolophu wesixeko uchulumancile bubukho bamabhokobhoko kule ndawo. I had a discussion with the technical staff. They were very nice. I was granted half an hour on the field and I discussed with them if I could have an action with them within our city, and they said that they had things to do. It was normal. There was pressure on the future results, of course, and they said, if we come back in your city, I think we can do something, both of us. And we say in French, ils ont tenu parole, they kept their word. And this is something very important to me, very important to the French. And they went last week in school, and we had a great time with them. Abalandeli bamabhokobhoko bathi nakubeni bezihlonipha iAll Blacks kwaye bemema la moya wefinal yango-1995 bathi abanavalo ngeqela labo liza kuyiphakamisa isihlandlo sesine indebe yehlabathi. I think it's going to be a very, very tight game, but I'm sure we didn't expose all our ambitions. Yeah, looking forward to it. I'm worried about something that could happen to Pollard or something that could happen to those guys, but I think it's an excellent selection by Jacques Iindaba. I think all the players are going to come together tomorrow. Kusenjalo ebutsheni bemini namhlanje umongameli Cyril Ramaphosa utyelele iqela leSpringboks kwihotele yalo naye eyokuvakalisa inkxaso yakhe engagungqiyo kwiqela lesizwe phambi kwefinali. Imincili namaxhala kube mbeli jikelele kweli ngokuhlwanje njengoba kujongwa ukungquzulana kwamabhokobhoko neNew Zealand. Abantu babuthelene kwipaki zabaxhasi ukuya kunika inkxaso kweli qela ngoku siqhagamshelana nentatheli yethu umcebisi ngqina eseBay West Mall eGqeberha nenye yendawo abaza kubukela kuyo lo mdlalo. Mcebisi, siyakwamkela zinjani ukuba phezulu izibilini kubaxhasi apho? Okay, and ndibulele kuwe nakuba bukele emakhaya sisanda siza kuwe sasazela ngqomo eBay West Mall ngezinye zendawo apha khona kuzathi khona kubukeliswe lo mdlalo wamabhokobhoko kanye neAll Blacks. But mandikuxelele wena useke nje iiyure ezimbini phambi kokuqala lo mdlalo kodwa kugcwele kume ngembambo nje ndiza kucela lo ugxabama umcebisi Silengile akubonise nje indlela abantu abaphume ngayo apha ukuzolungiselela ubukela lo mdlalo wamabhokobhoko. Kuyanyikizela nje kwaye kusalindeleke abanye abantu baze kwakhona abeBay West. Kodwa kenza ke nthethe nje nabantu abalapha namhlanje just uva izimvo zabo uthi manibule kakhulu ngexesha lakho. Just qabaqaba wena kulo mdlalo namhlanje ulindele ntoni? Molweni baphulaphuli. Kulo mdlalo namhlanje ndisema ukuthi New Zealand chithani lo manzi akho nkuphi izawuxhelwa apha. SA 32 New Zealand 27 siyawuthatha lo mdlalo. Sibula kakhulu ngexesha lakho. Bakhona nabasisi nabo balapha ecaleni nabo abazileyo bosisi manibulise kuni just ngomdlalo namhlanje niphumule lapha eBay West nilinde ntoni? No, we are expecting a win. We know it's going to be a very difficult match, but we understand that South Africa is not there by mistake, so it's a definite win for South Africa by say like 32-28, something like that. Okay, sibulele kakhulu kuwe uzivele ke apha sisanda into eyenzeka eBay West Mall isithathe zonke izindambo siphinde sizibuyisele kuwe studio. Sibulele kakhulu kwintatheli yethu umcebisi ngqina eseBay West. Ukanti okhohlele singeni nabathandazeli eGauteng benze amaqashiso besithi aza kuphumelela amabhokobhoko. Ukuqala kumajambo kuya kwindake lo nalo unoluvo lwakhe ngalomdlalo wamagqibela kaNkoyi kumbhoxo kwihlabathi. Amabhokobhoko befakwe kwisibaya sophopho. Impumelelo nodumo zikufutshane.
kulamakhandlela mane umbala ngamnye unento oyithethayo. Imali eyingqekembe esilivere iyasetyenziswa ukukhomba indlela. Kweli ilixa imali elishumi lerandi ibonisa amabhokobhoko ithetha likhulu. The enemies are too strong for us. Khandlela elibovu liyaphakama mangiyokhuleka ngibiza ingilosi zonke kucima ikhandlela elimhlophe nelibhlue ngilosi zamanzi manje into ebonisa ukuthi yidlozi into ehamba phambili yokwazi ukuthi uyosilwela phakathi kwale game njengoba ubona umlilo already uphakama kakhulu ukuthi hey ama chances wethu sibancane kakhulu kodwa mangithe mangikhuleka ekseni mangiyobuza ukuthi ngabe kuza kanjani ngabonisa u1 rand i1 rand moyibona inani inama bags iSpringbok into engathi jumpa kakhulu inokusinda ingonyama isondela so nginayo hope yokuthi ngoba umlilo awushiyani kakhulu kungaba khona ukuthi ube into ngathiwa iyadlala kube ngathi iyasondelana. Elinye igqirha lithi amathambo akokwala bonisa ukoyiswa kwe-All Blacks. La Thokozani bogogo nani bomkhulu siyanivusela namhlanje sithi ukusile sicela nisivule ikhanda isivule isifuba nisikhanyisele nisitshele namhlanje isizwe sonke sibhekile ngamehlo ukuthi siyabuya yini nale ndebe amabhokobhoko namhlanje ifinal siyabuya yini nale ndebe. Thokozani nonke eningizimu Afrika nabo gogo bathi bayavuka laba bhekile ngamehlo wonke nampa amehlo yabonakala nakho kuyavuleka nali bhavu khombisa ukuthi si clean siyawina amabhokobhoko noma kanjani namhlanje ayawina mayengawinanga impela nizongifonela namhlanje kuhle konke kuthiwa siyawina. Nentaka ezi zinento ezithethayo kwabazaziyo zitsho ngazwinye ezi amabhokobhoko aza kubuya nalo udumo. Sinethemba elinoyolo lokuba eneneni onke lamaqashiswa uchanile umhlono. Ukanti ke ngoku masiye eMonti kudederhu lwevenkile Hemingway nalapho abaxhasi bekwabuthelene khona siqhamshelana nentatheli yethu Abongile Jantshisi elapho Abongile siyakwamkela zinjani izinto kwelo cala amaxhala ngakanani kubaxhasi. Andibava Abongile siqhamshela nentatheli yethu ise Hemingway Abongile zinjani izinto kwelo cala. Sibulise kuni e-studio kunye nakubabukeli emakhaya sizanqoko. Sibulise kuni e-studio. Okay. Sibulise kuni e-studio kunye nakubabukeli emakhaya sizanqoko imall Hemingways apha eMonti nalapho abantu kulindeleke bagaleleke apha kule mall nalapho ke ngoku kuzobukela umdlalo we-final nalapho iSpringboks sizoqhubisana khona ne-All Blacks. Siyabonakala nje imozulu yalapha eMonti ingathi imbi for uba abantu bakwazi ukubukela kwindawo ezisemaphandleni kodwa ke okwakuqandanga abantu banamabaze apha kule mall Hemingways. Basive kwabantu abathe bazobukela apha. Tata siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Yinto oyijongileyo wena kule final. Kule final bona ba we must put intensity into this game because game xa sibona ba kwisandla lesikaqhubeka kanqono akusemidlalo kwi-quarter finals sibone ba thina we be defensive right and rather than offensive yabo siphane sasinda ba siya kwi-final. Now in this final we must target that, we must go and be more aggressive and be more fast yabo siphinde sifake sikhangela i-players fana no-Kane and Muti to come and be more offensive and be more fast, right? And izophela njani? What's your score prediction? My score prediction, I feel like the Boks have it. We have more heart, more integrity, and it seems like we are going around, like let's say in the 40s, and then the All Blacks go in the 20s. Yes, because
because I feel like they can feel our spirits as we as South Africa, because if you see as South Africa, we're not really a nation that we are dominant with the sports. It's more of political, right? Because like the Nelson Mandela era. What we as a rugby nation, right, because we have been known as rugby nation, we can see that we can step up to the other European nations and also the Southern nations, that we can persevere and actually go forward back to back and make history as the first academic nation to go back to back in a World Cup. Kuyabonakala nje apha umdla ophezulu phana. Kuyabonakala nje umdla ophezulu apha ephondweni ngakumbi kulommandla waseBuffalo City. Siyabona nje ukubana i-stadium nazo abantu bayakuza ukubana bazokwazi ukubukela lo mdlalo wakudwa besithi abanye abantu noko banethemba ukuba noko i-Springboks sizokubuya nayo le ndebe. Siyaqhuba nendaba kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo, uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Yimincili namaxhala kubembeli jikelele kweli ngokuhlanje njengokuba kujongwe ukungquzulana kwamabhokobhoko neNew Zealand ngokuhlanje abantu babuthelene kwiipaki zabaxhasi ukuya kunika inkxaso kweli qela. Umongameli weNkatha Freedom Party uVelenkosini Hlabisa ubongoze abahlali baseMpumalanga ukuba babhalisele ukuvota ukuze basuse iqela elilawulayo kurhulumente. Ebesenza intetho kwiphulo le-IFP lokuphehlelela ukubhalisela unyulo kwaguqa emalahleni ngaphambi konyulo lonyaka ozayo. Umxholo weli phulo uthi kungawe. Amalungu nabaxhasi be-IFP baphume ngobuninzi bekhuthaza ukubhalisela unyulo. Abahlali bakwaguqa babambe uqhankqalazo lobundlobongela benyanzelisa iinkonzo ezikundoqo, amanzi, umbane nendlela ezikubugxwayiba. Kungoku nje baphosa amathemba abo kwi-IFP ize nenguqu. Ithemba likhona abantu mabengayithemba na-IFP sibekhona isikashana singayikhona ukuyibonakalisa lesi sifundazwe ibe khona sonke lesikhathi nje ibe khona ngoba yethembeka ngoba isebenzela abantu ingasebenzeli yona kuphela. Uhlabisa ukholelwa ukuba urhulumente ubambiswano uza kuba sisombululo kwiinguqu ezifuneka kweli lizwe ngaphandle kwe-ANC. La kuneyigidigidi zemali ukuthi maqashwa intsha ofanele yokwenza izifundo zokuthi zakwa-traffic kuqashwe ngobungani nangobhululu nangehlobo ekugcineni lithelelo hlazo maselivela obala kuthiwa ngeke isebenza ndawo lentsha okuspende u20 million. Leyo mali ngabe yenza umehluko. Inkatha Freedom Party inesihlalo ezine kumasipala abali-17. Uluntu luyakhuthazwa ukuba luphume ngendlu ukuya kubhalisa ngomhla we-18 nowe-19 kuNovemba. Abembeli bayakhuthazwa ukuba bangadinwa ukuvakalisa ilizwi labo ngakwizenzo zokunyashwa kwamalungelo oluntu eziqhubeka kumbindi mpuma wehlabathi. Lo ngumyalezo ophuma kubembeli abathathe inxaxheba kwiphulo elixhasa amaPalestina kubanjwe uqhankqalazo lweli phulo eKapa eNtshona Koloni namhlanje. Abahlali besixeko saseKapa baphume ngobuninzi bebonakalisa inkxaso yabo kwiphulo elixhasa amaPalestina. My heart has just been absolutely broken for years, but more so this past few weeks, just seeing all the footage and all the images coming out of Palestine. The South African government must immediately ask for the cessation of the attacks on the ordinary people and civilians of Gaza. Sure, I'm a Christian, and I don't believe what's happening is the right thing that Israel is doing. It's not right. Eli phulo likwaxhaswe nangamalungu enkolo yamayuda kule ngingqi. I am a Jew, I'm a South African, but I'm an anti-Zionist. I believe that what's happening in Gaza and with all Palestinians is a humanitarian crime. Abathathi inxaxheba kweli phulo liquka imibutho yoluntu namaqela ezopolitiko babethelele ukuba bafuna gxothwe unozakuzaku welizwe lakwaSirayeli kweli kwaye bamemelela urhulumente woMzantsi Afrika ukuba akwaye yonke into yakwaSirayeli. Bakwahlabe ikhwelo kubemibeli ukuba baxhase iPalestina.
Ordinary people, I think, must never tire of standing up and voicing their solidarity with Palestinians. Kubanjwe imingcelele efana nale kwisixeko saseRhawutini nasePotchefstroom kwaye kulindeleke ukuba kubanjwe eminye imingcelele kumila kunje kweziveki zizayo. Ngokusiqhamshelana nentatheli yethu Lwandile Mbulali eseMthatha. Lwandile, siyakwamkela, kwenzeka ntoni kwelo cala? Sibulise nakubaphulaphuli nakubabukele emakhaya. Silapha eMthatha Stadium, nendawo ethe yalungiselelwa abantu abafuna ukuzosupporta iSpringboks namhlanje nxa sidlala neAll Blacks kwifinal yerugby. Ezibona kapha emva kwami nansi intente, abantu bagcwele kakhulu. Apha emini ke abantu bebengafiki nxa imvula ibirongo ibinetha kakhulu. Isasixolelo kwangoku abantu bafikile bazosupporta iSpringbok. Khona abanye bababukele abantu abazosupporta iSpringboks ngoku esizawuthetha nabo apha. Tata wena usuka phi? Khasixelele nje uziswa into namhlanje. Ma ndibulele msasazi wami elithuba ndinika lona. Ndisuka apha eMthatha kwilokishi ekuthiwa yiWaterfall Park. NdingwaseXhosa ethafa lehashi, ndilitolo uDlangama ndumchenge ifane ndingufaniso. Uzosupporta iSpringbok? Namhlanje ndilapha ngokuzokusupporta amabhokobhoko. Yaye futhi eyona nto indonwabisileyo ndonwatyiswe into okokubana umongameli welizwe South Africa uCyril Ramaphosa naye abe ngomnye ophakathi kweziphathamandla kulaa ndawo idlalela kuyo iSpringbok. Siyabulela tata. Mhlekazi wena ulindele iba igame enjani namhlanje? Mhlambe kwazi usicingela. Namhlanje ngilindele igame emnandi kakhulu. Okokuqala igama lami ngusipho Mondlane Sibongo. Ekhaya kuselipompo khona ngihlala lapha engangelizwe. Namhlanje ngilindele iwin namhlanje kumabhokobhoko. Azowina futhi namhlanje. Ikhapha babuya naye namhlanje nakanjani kumnyama kubovu babuya naye ikhapha namhlanje amabhokobhoko. Jabula. Mhlekazi uthi ubusawusuka naseFrance uyosupporta. Namhlanje ulindele igame enjani? Lindele igame fast very esebenzisa amandla kakhulu. So that's what I'm expecting, because that's where that 7 split came from. Because kufuneka kusetshenziswe amandla, and I hope Springboks will make it. All right, sibulele kakhulu. Ezibona emva kwami abantu bonwabile kakhulu, balindele game ezawuthi iqale ngenani. Intamo sizibuyisele kune studio. Sibulele kuntatheli yethu Lwandile Mbulali eseMthatha. Eminye imibutho yomasingcwabane eLimpopo ityale imali zamalungu ayo kwiposi yeli kwaye ngoku abakwazi ukukhupha inzala. Amalungu emibutho yabangcwabi athi sekuphela iveki belinde ngaphandle kweposi yasePulukwane ukuze bafumane imali zabo. Abanye baxelelwe ngabasebenzi baseposini kuba bangakwazi ukukhupha R2,000 kuphela ngosuku. Uninzi lwabahlali basezilalini bajoyina imibutho yomasingcwabane ukuncedisa kumalungiselelo emingcwabo ze igcinwe eposini, kodwa ngoku baziva begqejwe olungatsitywa ntwala. Seqengqeleke iinyanga ezintathu zingaphumi imali zabo. Gere ya post office re a sokola ka ditšhelete tse re di beileng ga boima ga botlhoko. Uthi xa sisiya eposini abasincedanga kodwa sifuna imali yethu, bathi singafumana i-2,000 kuphela. Re le setšhaba Mininzi imibutho ebethwe ngemfiphindiwe xa kufuneka ingcwabe amalungu ayo. Sivalele i-71,000 eposini, kodwa ngoku siyixelelwa ukuba asinakuyifumana, sinexhala lokulahlekelwa imali esiyigcinisileyo. Inkondekazi eqabeleyo kuma-70 eminyaka ivalele imali yesibonelelo sabazukulwana bayo ukuze ikwazi ukubathengela impahla zeKrisimesi, kodwa ixelelwe ukuba akukho mali eposini. Fumene ingxaki eposini, bathi andinakuyifumana imali yokuthengela abazukulwana bam. Kusenjalo, iposi ithembisile ukuba iza kuyisombulula le ngxuba kaxaka. Abahlali banoloyiko lokokuba intywenka yabo kuthi kanti yehle ngemilenze eposini. Sibulele mawethu okusibuleka indlebe, masiphinde sidibane ngomso ngaxeshanye phambi kokusithela manithathe lithuba lokunqwenelela impumelelo amabhokobhoko. Busubenzo.